Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы» хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа, уаха ҳдырраҭараҿ. Иҳаҩсыз ашықәс азы акьыԥхь рбеит жанрла еиуеиԥшым 25 аԥсуа шәҟәқәа. Амилаҭ библиотекаҿы аԥсуа шәҟәқәеи агазеҭқәеи електронтә версиахь иаргоит. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахаҭарнакцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Ирзааҭгылеит амилаҭтә сахьатә галереиаҿы аҭыԥ змаз абылра аҟьаԥҟьақәеи ацәыргақәҵатә зал аусура алагареи рызҵаарақәа. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба аиԥылара иалахәыз иреилиркааит амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы абылра зыхҟьаз шьақәыргылахаанӡа агалереиа арыцқьареи аиҭашьақәыргыларатә усурақәеи рымҩаԥгара мап шрыцәктәу. Асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахаҭарнакцәа ажәалагалақәа ҟарҵеит асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи ацәыргақәҵатә зали аусура аԥеиԥш шырбо азы. Аԥыза-министр аиԥылара иалахәыз идирбеит 2012 шықәсазы иҟаҵаз асахьатә галереиа апроект аескиз. Аҳәынҭқарра ари апроцесс аҟны ихадоу аусқәа зегьы ахахьы ишагогьы, ацхыраара ҳазҭо мап ицәаҳкӡом, иҳәеит аԥыза-министр аиԥылара хыркәшо. Александр Анқәаб Урыстәыла акультура министр Ольга Любимова лышҟа идәықәиҵаз ашәҟәаҿы иҭабуп ҳәа иаалырԥшыз адгыларазы иҳәеит. Ашәҟәаҿы иазгәаҭоуп, амцакра иахҟьаны аԥсуа жәлар ркультуратә ҭынха ахәҭак блит. Ареспублика ашҟа иааз Урыстәылатәи ареставраторцәа ирылшо зегьы ҟарҵоит, иҟоу аҭагылазаашьа инақәыршәаны. Ҳара ҳақәгәыӷуеит ибеиоу рыҭҵаарадырра практикатә ԥышәа, ҳганахьала рабжьгарақәа зегьы нагӡахоит ҳәа азгәаҭоуп аԥыза-министр ишәҟәаҿы. Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аруаа ҭоуба руит рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара ишазыхиоу азы. Арра маҵзура ашҟа иаарыԥхьеит ареспублика араионқәа зегьы рҟынтә. Асолдаҭцәа рыбжьара имаҷҩым иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылгахьоу. Сара, Адлеиба Данил Ҭемыр-иԥа, гәадула ҭоуба зуеит. Сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу, исҭобуп уи Аконституциа азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада шынасыгӡо, арратә ҟарақәеи рԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Исҭобуп сырратә уалԥшьа ишақәнаго, ишынасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи Аконституциа ашьақәгылашьеи хаҵарала ишысыхьчо. Я! Есть! Товарищ капитан, это ваш... Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп! Сара, Тарба Родион Аслан-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи Аконституциа азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо, арратә ҟарақәеи рԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишақәнаго, ишынасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи Аконституциа аԥшьақәгылашьеи хаҵарала ишысыхьчо. Товарищ майор, рядовой... Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп! Ажәлар рҿахәы зҳәо аԥсуа шәҟәқәеи агазеҭқәеи аелектронтә версиахь реигара апроцесс иацҵоуп Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы. Иарбан газеҭқәа аус дырулахьоу, насгьы аус шеиҿкаау Нала Чхинџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсуаа рмал, аԥсуаа рҭоурых рыхьӡ зҳәо хәы змам ақьаадқәа ахьыҵәаху амилаҭ библиотекаҿы аусура еилашуеит. Афонд иамоу ҳхаҿра аазырԥшуа аҭыԥантәи агазеҭқәеи аԥсуа шәҟәқәеи аелектронтә версиахь риагара апроцесс цоит. Абиблиотекаҿы ас еиԥш аусурақәа цон 2010 шықәса раахыс, хәҭа-хәҭала иалхны. Аха сынтәа иалыршахеит ари аус инаиԥынкыланы анагӡара. Иҟоуп иахьа асовет мчра аан иҭыҵуаз зегьы-зегьы ацифровка рызуп, Сводный каталог Российской Федерации аҿы иҟоуп 4 миллионки 200 нызқь хьӡы змоу ашәҟәқәа, полнотекстовые атекстқәа, аха уа иҟаӡам аԥсшәа. Ҳара ара Аԥсны иҳамоуп аҭагылазаашьа акы, Аԥснытекаҿы иҟоуп урҭ атекстқәа рызегьы, шәҟәыс иҟоу зегьы-зегьы ркопиақәа ҟаҵоуп, страница цыԥхьаӡа. Аха уи иадҳәалаӡам абиблиотекатә программа. Абиблиотекатә программа иахьа иҳамоу ҳара адунеи жәларбжьаратәи астандарт иақәшәо иҟазароуп. Убри аҟынтәи ҳара еиҭа ҿыц ҳалагароуп убри ацифровка аҟаҵара. Ҳара ҳзы ихаданы ишьҭоуп аԥсуа шәҟәы, аԥхьатәи ашәҟәы инаркны иахьа уажәраанӡа 29 нызқь хыԥхьаӡара змоу, хьӡы змоу ашәҟәқәа зегьы ацифровка рызуа, иара убри астандарт иақәшәо асервер аҭаҵара. Аԥхьаҩ дахьыҟазаалакгьы, иарбан ҿацәзаалакгьы адунеи аҿы, амилаҭ библиотека данҭало, иара апрограмма иунаҭоит, иаразнак иаатуеит астраницақәа. Иарбан ихадоу ажәа наирбалеит, иаразнак ала иҭыҵуа иҟаҵоуп. Уи алицензиа ҳара иааҳхәеит 23 шықәса рзы. Ҳара ус аусура ҳаҿын атехнологиа абиблиотекаҿ аларҵәара, аха уи абиблиотека Нҭыҵ ада аҩныҵҟатәи асеть аҿы акәын аус ахьауаз, Нҭыҵ иауӡомызт. Уажәы алицензиа анҳау, арыцхә цифровая группа Аԥсны иадҳәало ахьӡ анҳау, ушьҭа убри ала ҳҽааҳартуа, адунеи азыҳәан ҳаартны ҳҟалоит, ҳелектронный версиақәа ҳара иҟаҳҵо, иара убасгьы ҳаргьы егьырҭ абиблиотекақәа рҿы иааҳҭаху ҳҭаланы иҳауа ҳҟалоит. Ну, аиаша шәасҳәап, 23 шықәса цеит апрограмма ҳзаамхәо ҳаҟаижьҭеи, аха иара ҟалеит, иҭабуп аҳәынҭқарра, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Ажәлар акраҵҳәаша ашәҟәқәеи агазеҭқәеи аелектронтә версиахь риагаразы иаҭахуп уи апрограмма ала аус зуа аспециалистцәа реиҵааӡара. Абиблиотека анапхгара рыбзоурала ҩыџьа аусзуҩцәа апрограмма ахархәашьа рҵеит. Есымша дара рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа анагӡара рҽазыршәоит. Фсааҭк инарзынаԥшуа, хҩаха ҟамҵакәа, агазеҭқәа аелектронтә версиахь риагара иаҿуп. Абас зегьы, адаҟьақәа зегьы ацифровка рзаҳуеит. Шьҭа ҳашьцылеит, цәгьамкәа иаҳҵоит, иҟалалоит ауадаҩрақәа, аха уи шаанаго ала иаҳзыҟаҵоит, имариоуп, ицәгьаӡам. Тҟәарчальский горняк ҳәа ҳазҿу, 82-тәи ашықәс, ԥшь-страницак амоуп. Иҟоуп еиҳаны адаҟьақәа аныҟоу, уи иаҳа хәыҷык ирацәаны ҳадхалоит. Ари агазеҭқәа ҳанрылгалак, ҳапрограммист дааиуеит, иаҳирбоит ашәҟәқәа шыҟарҵо. Сара сынтәоуп саналага, сынтәоуп ианысдырба, схалагьы иҟасҵоит, сашьцылеит ушьҭа, ицәгьаӡамкәа издыруеит. Уажәазы аелектронтә версиахь ииаргахьеит агазеҭқәа «Аԥсны ҟаԥшь», «Аԥсны», «Советская Абхазия», «Республика Абхазия». «Ткварчальский горняк» абжа аус адырулахьеит. Уи ашьҭахь араионқәа рҿы ԥсышәала иҭыҵуаз агазеҭқәа рышҟа ииасуеит. Иааизакны 2018 шықәса раахыс аелектронтә версиахь ииаган 17 нызқь инарыцны аматериалқәа. Аԥсны агазеҭ 49 шықәса раахыс иҳамоу иахьа уажәраанӡа ацифровка зуу. 49-нӡа иҟоу уи Санкт-Петербург апериодикаҿы ишьҭоуп. Иара убас 35 шықәса раахыс «Советская Абхазия» ҳамоуп. Уаанӡатәи афрагментқәагьы уигьы Санкт-Петербург ишьҭоуп. Аха нас Аԥсны иҭыҵуан «Сухумский вестник» уҳәа убас агазеҭқәа рацәаны, ҳара иахьа ара Аԥсны иҳамам иӡыз, убри зҵаараны аҳәынҭқарраҿ иқәҳаргылозар акәхап, еиԥылара аныҟало, аҳәынҭқарра ахадареи, Урыстәыла ахадареи, нас акультура министрреи, убра зҵаараны иқәҳаргылоит дара убырҭ рыргьежьра. Или дара ацифровка ҟаҵаны акопиақәа ҳарҭарц азыҳәан, усҟан ихаҭәаан иҳауеит апериодика зегьы. Убри аҟынтәи дҵа ӷәӷәақәа ҳамоуп. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп аус дуӡӡақәа. Макьаназы аелектронтә версиахь ииаргахьоу агазеҭқәа роуп, урҭ рышьҭахь рҭыԥ иқәҵахоит ашәҟәқәагьы. Абиблиотекахь имҩахыҵло зегьы алшара роуеит аҭыԥан акомпиутер аҿы ирҭаху ашәҟәы ахьӡ мамзаргьы агазеҭ аномер анҵаны рыԥшааразы. Иузаатыз аинформациа укьыԥхьыр алшоит, мамзаргьы афлешкахь иугар. Убасгьы хара имгакәа абиблиотека анапхгара ргәы иҭоуп ауаҩы аҩны дыштәоу, дзышьҭоу атекст аҟынтәи ихадароу ажәа аԥшааратә цәаҳәаҿы ианҵаны аԥшааразы алшара аҟаҵара. Нала Чхинџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа ҳазҭысыз ашықәс азы аҳәынҭқарра аҟынтәи иамаз адҵа нанагӡеит. Иҭыжьын 25 шәҟәы. Ари аҩыза аихьӡара раԥхьаӡатәиуп 30 шықәса раахыс. Фатима Гергиаԥҳа диҿцәажәеит ашәҟәҭыжьырҭа аиҳабы Даур Наҷҟьебиа. Еиуеиԥшым ҳаԥсуа классикцәа рҩымҭақәа, ҿыц ашәҟәыҩҩра иалаго, аԥсышәала, урысшәала ҳаԥсуа сахьаркыратә литература зырбеиоу арҿиамҭақәа рҭыжьра уҳәа ирацәоуп аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа инанагӡо аусқәа. Иаҳхысыз ашықәсазы иалыршан жанрла еиуеиԥшым 25 шәҟәы рҭыжьра. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс аҳәынҭқарра ҳҿаԥхьа иқәнаргылаз адҵа зегьы анагӡара ҳалшеит, иҳәоит аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа аиҳабы Даур Наҷҟьебиа. Иара иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аганахьала еснагь ахаҵгылара шрымаз. Ҳаамҭазы ашәҟәҭыжьра даара ахарџь зцу усуп, ахаҵгылара ҟамлар, алҵшәақәагь ҟалом, иҳәоит Даур Наҷҟьебиа. Ҵыԥх иалагӡаны иҭҳажьит 25 шәҟәы. Еиуеиԥшым, раԥхьа иргыланы аԥсуа сахьаркыратә литература, нас иҟоуп аиҭагақәа, урысшәала маҷымкәан, нас иҟоуп еиуеиԥшым алитературагьы. Исҳәарц сҭахуп, аибашьра еилгеижьҭеи раԥхьаӡа акәны аҳәынҭқарра иҟынтәи иҳамаз адҵа, есышықәса аҳәынҭқарра адҵа ҳаиҭоит, ҳанаҭоит, абасҟак кьыԥхь бӷьыц ҭыжьтәуп ҳәа. Избанзар, ашәҟәҭыжьра Аԥсны аҳәынҭқарра адгылеит. Уи даара ишьахәу усуп, избанзар, ҽакала иҟалазҭгьы, ҳашәҟәҭыжьра даара ихьысҳахон, ҟалап, зынӡаск иҳалымшаргьы. Уи даара ҳгәы шьҭнахуеит. Ҳаргьы ҳазыҟаҵан, ҳәарада, ашәҟәҭыжьырҭа ашәҟәқәа, ҳаплан иалаз ашәҟәқәа аус рыдааулеит ишахәҭоу еиԥш. Зегь рыла иҳармазеит, аха ани аҟәрышь аныҟамлала ашәҟәҭыжьра ҟалаӡом, ҳәарада. Аԥсны Ахада, аԥыза-министр, афинансқәа рминистр даара адгылара бзиа ҳарҭоит еснагь, аҵакы еилкааны, ҳкультура азыҳәан, ҳдоуҳа азыҳәан, аԥсуа литература ҭыԥс иааннакыло еилкааны. Иахьа арҿиара знапы алаку ауаҩы иаԥиҵаз шкьыԥхьхо анидыруа, агәацԥыҳәара иоуеит аусуразы, иҳәоит ашәҟәҭыжьырҭа аиҳабы. Ашәҟәыҩҩцәа реидгылареи ассоциациеи дара рыҩнуҵҟа иҭыжьтәу, хымԥада иҭыжьтәу ҳәа дара еилыхны иҳарҭоит. Уахь, уа иаҵанакуа раԥхьаӡа хаз шәҟәны иҭыҵуа аҩымҭақәа роуп. Раԥхьаӡа хаз шәҟәны иҭыҵуа. Урҭ аҩымҭақәа ажурналқәа ирнылахьазар ауеит, агазеҭқәа, аха хаз шәҟәны адунеи рымбаӡац. Убырҭ аҩымҭақәа ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ассоциациеи дара рҿы рыҩнуҵҟа ишьақәыргыланы ҳара иҳарҭоит. Аԥхьаҩцәа ззыԥшу акы, ҩба, краамҭа иҭымҵыц аҩымҭақәа, насгьы ҳара ҳаклассикцәа, иреиӷьу ҳашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа, аԥхьаҩцәа зышьҭоу, ирҭаху. Убырҭқәа зегьы ҳасаб рзуны аплан шьақәҳаргылоуп, нас аплан ашьақәырӷәӷәаразы иҳашьҭуеит аиҳабыра рахь. Уи ашьҭахьоуп, аплан анышьақәдырӷәӷәалак ашьҭахьоуп ҳара аплан иану аҩымҭақәа рус рыдулара ҳаналаго. Даур Наҷҟьебиа иазгәеиҭеит, ҵыԥх иҭрыжьыз ашәҟәқәа реиҳарак Урыстәыла ишкьыԥхьыз. Жәаҳәарада, ҳара ҳтипографиагьы ибзианы аус ауеит, аха иҟан уадаҩрақәак, иҳәеит Наҷҟьебиа. Проблемақәак рыман аратәи ҳтипографиаҿы. Убри аҟынтә маҷӡакоуп иҭҳажьыз ара, дара рпроблемақәа ахьрымаз аҵыхәала, аха сынтәа агәыӷра сымоуп, ҳус ицура иацаҳҵап ҳәа, избанзар, ҳара аратәи атипографиагьы раҳҭоит аҭыжьразы, насгьы Урыстәылагьы ҳашьҭуеит. Аратәи атипографиа аҵыхәтәантәи аамҭазы русушьа еиӷьыртәит акырӡа. Убри аҟынтәы еиҳараӡак зцәа ҵаӷоу ашәҟәқәа, шамахамзар, ароуп иахьыҭҳажьуа, урҭ даара ибзианы иҟарҵоит, са сазҵаауазар. Иахьазы Аԥсны имаҷуп ашәҟәы ҭиирҭақәа, иҟоуп раионқәак зынӡаск иахьыҟамгьы, уи азҵаарагьы иазхәыцтәуп, иҳәеит Даур Наҷҟьебиа. Адәқьанқәа маҷуп, аиаша ҳҳәар ами, Аҟәа ԥыҭк ыҟоуп, аха Очамчыра иҟаӡам, Тҟәарчал иҟаӡам, Гал иҟаӡам, ҷыдала ашәҟәҭыжьра, ашәҟәы ҭира иазку адәқьанқәа иахьа иԥусыԥхьаӡа ақалақьқәа рҿы иҟаӡам, Гагра иҟаӡам, Афон иҟаӡам. Гәдоуҭа иҟоуп. Убри аҩыза алагала ҟаҳҵахьеит, дара еиуеиԥшым атоварқәа ахьырҭиуа, кәакьҭак азырыԥшаара ашәҟәы ҭира азыҳәан, уигьы ицәгьаӡам ус рзеиҿкаара, избанзар, убри, уи рыӡбароуп аҭыԥантәи аиҳабыра, администрациақәа. Убыс ҟарҵар, ну, уажәы иаҳҳәап, иуадаҩызар ҟалап хазы адәқьан аартра, Аҟәа мацара ала иашаӡам уи. Дара ақалақь уагьы рхаҿра, ркультуратә аибаӡара ахьынӡаҟоу аанарԥшуеит. Ҳаԥсуа классикцәа рҩымҭақәа, ҳахәыҷтәы литература, ажурналқәа уҳәа иааҭыҵуа асахьаркыратә ҩымҭақәа зегьы аҳҭнықалақь ашәҟәы ҭирҭаҿы иуԥылоит. Акызаҵәык илахьеиқәҵагоуп, ашәҟәы знапаҿы икны, уи знырны иаԥхьо рхыԥхьаӡара ахьырацәам, аха аҭагылазаашьа аԥхьаҟа аҽаԥсахып ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аҩаша амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 2 градуск рҿынӡа иҵаауеит, ҽынла 5-10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.